saut d'obstacle. Le marquis est navré. C'est une fausse couche. Coiffée en jeune gars svelte en long peignoir, la petite marquise au fond de son boudoir reçoit ses visiteurs, le sourire à la bouche. Allons, ne pleurez pas. Est-ce que ça me touche? Dit-elle, toute drôle, au duc de bon vouloir, qui, datant du roi Louis, croit être au désespoir. Pour un enfant lavé, vous voilà bien farouche. Il m'embêtait assez ce mot m'a mettre au jour. Puis les enfants, cher duc, c'est la mort de l'amour. Enfanter et nourrir, c'est écœurant. Parole. Et t'ont jamais l'idée à 20 ans d'accoucher? Ou si j'ai travaillé rageusement, en folle, cheval et saut d'obstacle, et je l'ai décroché. Gratin. 50 louis. Banco. 25 nouveaux. Ramasse. J'ai la guigne. Parbleu, tes grooms te font la cour. Tu perds au jeu, mon vieux. Trop de chance en amour. Tiens-tu ces 25 louis? Tombais encore. Je passe. Le petit prince y wish. Et la marche lasse. Arrive là-dessus. Bonjour, ami, bonjour. Je sors de la première. Ah, mes enfants, quel four. Une vierge encore vierge et tout le temps sans casse. Puis, s'adressant au duc, je cherche un vrai masseur, un solide. As-tu ça? Dans la classe indigente, ça se voit. À propos, j'ai rencontré ta sœur. Laquelle? La marquise. Ah, bon, intelligente. Elle était assimilée. Avec d'eau? Bon lanceur. Mais elle n'ira pas loin. Ma sœur est exigeante. Little boy. La marquise entre. Et moi, charmante et garçonnière, la jaquette en drap noir, le cou frêle étranglé, dans le petit col droit, plastron blanc épinglé, d'or anglais, cheveux courts, rose à la boutonnière. Aussi dans l'assistance antique et minaudière, des potets aux chignons savamment crépelés. C'est tout un désarroi comique et désolé. Cette immérité d'enfant en prime sautière. Enfin, le gros orage éclate à l'unisson. Ma chère, tel costume est la honte des femmes, mais elle avec un air de gamin polisson. Je suis de votre avis. Mais qu'y faire, mesdames? Le marquis m'aime tel, et n'a pour moi de flamme que les jours où je suis habillé en garçon. Adultère. Et maintenant, monsieur, constatez l'adultère. La porte est enfoncée dans le restaurant, obscur, au volet clos, sentant l'ambre, attirant, comme une tiède alcôve, entre le commissaire. Le mari sur le seuil est resté, dévorant sa honte, quand soudain une voix jeune et claire. Constatez donc, monsieur. Et ne sachant que faire,
Le seigneur à l'écharpe hésite en admirant, car les cheveux défaits, les lèvres ingénues, deux femmes aux yeux là, deux femmes demi-nues, causent, la coupe en main, sur un large divan. Une sueur au front, l'homme a rugi. Marquise. Et alors sur un ton d'impertinence exquise, de quoi vous plaignez-vous? Je ne fais pas d'enfant. Villégiature. Je suis bien invité, mais la dèche est profonde. Le voyage n'est rien, mais ce sont tous les frais. Mais d'abord 30 louis chez Paul, 3 complets. C'est le moins pour 8 jours, mais en 20 la ronde. Chez Hazard et Doucet, pour boire au laquais. 2 louis chacun d'eux, ils sont là tout un monde. C'est un gouffre, te dis-je, et je veux qu'on me tonde. Je te fais grâce encore du fretin des bouquets. Alors le frère aîné de l'air d'un chat qu'on fâche. 25 ans, mais c'est fort, l'aîné droit, la moustache, couleur de seigle mûr, les yeux, que voilà. On t'évite à Bérode où tu n'irais pas là. La fille a 18 ans. Eh bien, compromets-la, et de force au besoin. Sinon, tu n'es qu'un lâche. Bonne piste. Madame est à genoux, qui boucle et fait les mâles. La bourse est à la baisse et monsieur au grand prix. Sur les chevaux anglais ayant mis ses paris, on va prendre les bains de mer aux grandes dalles. Un hameau de pêcheurs aux taudis noirs et sales, où l'on pourra dans l'ombre user les grands habits. Louis XVI de l'hiver et baigner les bébés. Monsieur, jamais nerveux, tord ses moustaches pâles. Quand tout à coup fixant sa femme aux yeux charmants, lourde pleure, défait ça vite, en 3 mouvements. Cours chez Rufus-Mantel, nous partons pour Deauville. Et cynique, envahi d'une rougeur fébrile, il lui montre annoncé dans les déplacements du sport, Baron Hulot, Villamarneuf, Trouville. Dit au club. Ah, l'aventure est neuve et piquante. En décembre, je connais la comtesse, un front veiné d'azur, des yeux battus, fort beaux, l'aspect d'un fruit trop mûr, qui pourrit doucement avec des senteurs d'ambre. On m'avait prévenu. Te voilà nommé membre du cercle des passants, m'avait dit Jean, impur. C'est tout moi. Ah, vraiment? Si j'ai cet ami sûr. Bon, je le lâcherai pour sa femme de chambre. C'était assez coquet. Le mois a voulu passer. Je viens vous annoncer, cher, une impolitesse. J'ai vu par votre hôtel certains minois rosés, que j'ai mis en voiture. Enfin, dit la comtesse, vous avez de l'esprit. Moi, je suis la maîtresse d'Harry, votre cocher. Elle m'avait croisé.
mariage. Maintenant, mon ami, conte-moi le futur. Tu veux me marier pour arrêter les frais des emprunts? Les amis sont parfois indiscrets. Tu m'enterres? C'est bien. Elle a de la figure, très blonde, de la taille, une bonne tournure, mal faite et 18 ans. 18 ans à peu près. 25 ans. La dot est de 500 000. Après, le double. Elle a bien vrai rien. Aucune aventure. Aucune. Alors, mon cher, je ne l'épouse pas. La fille au million qui prend le vieux pana, l'homme enfin que je suis sans faute, est une grouse. C'est-à-dire, on a dit, dans le monde on jalouse, bien vite une héritière. Allons, pas de marin. Qu'on double son apport, mon cher, et je l'épouse. Jacquet. C'est l'heure où l'on descend fumer aux écuries. Les invités du duc, allumés de taquet, veulent complimenter Henry le jockey, le vainqueur du derby. Les box sont fleuris. Déjeuner debout, avec les armoiries, le crest écossais en or sur fond d'azur. Les boys impertinents, rangés contre le mur, croient devoir faire au lord des mines ahuries. Harry Lees, le héros de la fête et du jour, plus autant qu'un lord maire au milieu de sa cour, de palefrenier gourmet, prend son thé vert et laisse défiler devant lui les lords de la noblesse, plein du cynique et froid mépris de la drôlesse pour ces gens qu'il fait perdre et gagner tour à tour. Darling, la moustache soyeuse et rousse, bien en chair, une chair de beau blond à l'œil appétissante, carrant les reins nerveux et l'épaule puissante, dans le tricot foncé sur le pantalon clair, le Darling se promène en face de la mer, indolent, et la troupe affreuse et médisante, des dames en chapeau rubis, effervescentes, détaillent son costume et sa marche et son air. C'est un grec, un escroc. Puis, la vieille duchesse, Tatis l'entraînait. Il a du cercle, exclu. La juge Madame Irbet, dit-on, sa maîtresse. Voyez, c'est indécent. La petite comtesse d'Orseuil, elle s'arrête et lui rend son salut. La comtesse, sa mère, était une drôlesse. Après tout, la fille aura de qui tenir. Et c'est un flux montant de cris, d'aigres paroles, une rumeur d'oisons et de perruches folles, en délire, écorchant l'homme à n'en plus finir. Je l'ai connu jadis, j'en ai bon souvenir. Il était gondolier à Venise. En gondole, oui, madame, il chantait le soir la barcarolle. Chanteur, a-t-elle passé répond de l'avenir. Et le Darling aimé, ravi de tant de haine, beau, sans tempérament, lentement se promène, serti dans son tricot anglais. Son seul orgueil est d'avoir mis le clan des Laidrons en deuil, tandis que, dédaigneux, en marchant, il égrène des aveux non sentis dans l'oreille mondaine de quelque Madame Irbe ou comtesse d'Orseuil.
isolé, seul. Et c'est là l'énigme étrange de sa vie. Le soir, à l'opéra dans sa loge. Au retour, il boit dans son coupé. Seul, on le voit toujours, partout, sans un salut, sans une sympathie. Cet homme a cependant le grand train qu'on a envie, l'hôtel aux 100 tableaux signés de noms fameux, les chevaux aux côtés, les printemps brumeux, à Londres, aux 2 mois de la saison suivie. Comte hongrois à Magyar et fils de grand seigneur, il n'a jamais forfait aux règles de l'honneur, selon les lois du cercle, où le failli s'affiche. Et seul entre Sigrun et Stani, son caniche, il vit morne et parqué dans son triste bonheur, d'être trop fantaisiste en étant né trop riche. Athénienne. 5 heures, dans la serre, au fond de l'avenue, Kléber, les cavaliers éléphants Tilbury descendent au grand trot. Ici, de bleus iris, ses feuilles dans la vasque, ouvrit nymphe ingénue, une psyché de marbre, comme psyché, nue, grelottante, les seins roses sur le fond gris du vitrage. Dina sourit, les yeux meurtris, à son amie Alice. Alice est en tenue d'atelier, cheveux courts, le pantalon collant et le veston fleuri d'un brin de lilas blanc. Au col, un flot de tulle et de guipures anciennes. Elle étreint lentement dans sa pose païenne, la vivante psyché. Puis d'un ton bas, trop blanc, presque éteint, lui chuchote à l'oreille. Athénienne. Ramène, soir de fête, à Grenelle, école militaire, dehors, troupier, sous-off, Marlou, chez les Traquets, Godaille, chez Marseille, on fume les quinquets, c'est monsieur de la lutte, une peau de panthère, au rein, car leur torse et la peau ferme et claire, le poil roux, font l'entrée, encore plein de roquets, du dernier coup de vin. Au bas, les freluquets, les dalleux maquillés se traitent de ma chère. Chosette, au bras d'un peintre, exquise en satin noir, venue, elle pour rire, et lui voulant tout voir, pense qu'il serait doux peut-être, un soir d'orgie, de connaître un vrai mâle enfin. La nostalgie du ruisseau, de l'amour et des anciens boui-boui. Mais Chosette étendait chez Pietro vaut 3 louis. Mondain, 6 heures du matin. Au pli français du store, s'allume avec le jour un reflet calme et blanc. Et l'escalier de marbre où monte d'un pas lent Lady Bella Tempest grandit avec l'aurore.
Les dires rentrent au bal, le col étincelant. Des perles de famille frémissantes encore, d'étreinte. La peau moite et la tête sonore de valse, et son profil en est moins insolent. Car c'est l'heure énervante, où la chair, encore chaude, attouchement, défaille, où le désir qui rôde gonfle le sein plus ferme, y mouille l'œil nacré. Et sur l'escalier vide, un grand laquais poudré, plein du puissant attrait d'un fruit pris en maraude, attend, le buste droit et le mollet cambré, que Lord Tempest, au club attardé, soit rentré. Le mari vieux, jaloux, maussade et sans esprit, vous avez deviné, non pas, ne vous déplaise, Monsieur Stess a 30 ans, œil noir, tenue anglaise, 3 millions en plus, mais il est le mari. Sans autre titre, hélas, que des titres de rente, argent de change, fille, Stess, un nom plébien, français, tandis que Serget, lui, prince autrichien, polonais d'origine et marquis de Tarente. Il est vrai que le prince a plus de 40 ans, qu'il a le cheveu jaune et rare et que ses dents, si on en croit les bruits, sont très problématiques. Le prince eut jadis de royales amours. Il porte enfin chez lui des vestons de velours, brodés d'or et taillés en vieille dalmatique. Puis ces grands débauchés vous ont de tels discours qu'enfants, mari, famille et la ligne ancienne du prince céderont le pas, trop honorés de la grande faveur. Et les doigts enfiévrés, Madame Stess écrit de sa main plébéienne, de sa main digne, hélas, d'être patricienne, comme il le dit lui-même avec des yeux navrés, ces seuls mots sur la carte aux 4 coins dorés. J'irai demain chez vous. Je vous aime, Adrienne. Presque un bouge, une salle infâme, empuantie. Des filles en cheveux d'encens, une lueur dans l'œil, entre les bras de gros gars en sueur, et la chute des pas dans la crasse amortie. C'est de ce bal hideux qu'elle est un jour sortie. Elle qu'on voit conduire au bois chaque matin, attelée au poney, la charrette en bois à pain, dans sa robe en chevio écossais bien sertie. Quand le comte est absent, c'est là qu'en satin noir, dissimulé, obscur et seulement trahi, par ses pendants d'oreilles, elle revient le soir, de bal, et là, dans l'ombre assise et l'œil en flamme, elle épie, elle suit les ébats de ces dames, aux bras de gars bâtis en garçons de lavoir, qui ne paient pas leur bac et qui battent les femmes. Seigneur, de Saint-Lazare aux abattoirs, en blouse et la mine fleurie, les brogards de la boucherie sont les grands seigneurs des trottoirs. Blâme en bonnet de lingerie, l'ambulante en caraco noir, qui rôde autour de l'assommoir, aime un gars dans la boucherie. L'artiste phtisique, amaigri, qui vient boire à minuit le soir, le sang de bœuf à l'abattoir, sent dans sa poitrine flétrie renaître la vie et l'espoir, quand, tout fumant de la tuerie, le beau gars de la boucherie lui tend la tasse de sang noir. Et les longs jours de flânerie, le petit homme aimé que vont voir, somptueuse en satin noir et servante de brasserie, c'est la mine rose et fleurie, un assommeur de l'abattoir.
ses copains. Au coin du boulevard, minuit. C'est la sortie des théâtres. Rangés le long des grands cafés, aux cravatés de blanc, corrects et bien coiffés, des petits messieurs blonds, la mine à Betty, prennent leur chocolat. Charmante galerie, jeune forçat du pchus. Aucun d'eux n'a dîné, mais chacun le col étroit du beau dîner, la cravate neigeuse et de lys d'or fleuri. Pour calmer l'estomac révolté qui se venge, ils souperont dans l'ombre en rentrant d'un orange. Et Paris les a crus ce soir à l'opéra. Ils étaient en habit. Opéra dit danseuse, loge, entrée au foyer, souper, etc. Et leur joie, étant bête, en est délicieuse. Une puissance. Il habite aujourd'hui dans les Champs-Élysées, dont il fait les beaux jours au premier mois d'été, marinant dans les phares une antique beauté, pleine encore de dédain et de haute visée. Baron de Louis-Philippe autrefois au côté, à force de baiser des mains poudrerisées, et des chimères d'or enfin réalisées, il s'est éveillé pauvre un jour, mais redouté. Car il est le mondain chevronné, qui décrète la beauté d'une femme et ce qu'elle sera, qui découvre au beuglant la diva d'opérette, l'invité qu'on amène en loge à l'opéra, en Russie, en sleeping, à Longchamp charrette. Cet homme ayant été, donc il est. Il sera. Décavé, correct et mis à peindre, costume griffère, tubé, rasé de près la peau satinée, deux par deux, stick en main, toute la matinée, on les voit faire au bois les 100 pas du machère. L'un doigt à son coiffeur sa moustache d'or clair, l'autre à son corsetier sa taille boudinée, le troisième à Garlin sa peau veloutinée, et chacun au mépris l'objet dont il est fier. Vieux beau, pourvu trop tard de conseils de famille, prétentieux chercheur de beau-père rêvé, de la concorde au bois, ce sont les décavés. Les décavés, dit-on, au fond, ce sont des filles, filles sous leur fraîcheur de mâle trop lavé. Comme les filles, là de n'être pas levées. Mais, a-t-il assez vécu de honte et de chantage, avant d'être arrivé le bretteur élégant, qui monte à Chantilly l'Isabelle fringant, et mène à Biarritz la vie à grand tapage, pour mettre cet ancien rôdeur en équipage, lui qui, môme chétif et blême, allait le soir ramasser les mégots éteints sur le trottoir. Il a suffi d'une heure et d'une adèle page. Une heure, l'heure étrange, où, lasse de l'amant, titré, qui l'entretient, autant qu'il la méprise, la fille la plus vile au cœur est soudain prise d'un besoin de tendresse et d'âpre dévouement. Femme saoule d'affront, un peu d'amour la grise, et riche est le voyou qui passe au bon moment.
copaille. Boulevard extérieur. Au fond des brasseries. Moyen-Âge aux vitraux de lys enluminés. Des messieurs de talent aux gestes avinés déclament à leur boc des vers pleins de furie. Dehors, bravant novembre et son intempérie, autour de trois quinquets, des gens au tréminé boivent avec des yeux ardents d'halluciner la chanson d'un joueur d'orgue de barbarie. Mêlés à des gamins, à des vieux ouvriers, des messieurs en chapeau rôdent, petits rentiers, venus pour respirer l'odeur de ces canailles. Et, tandis qu'ils sont là, gros à l'art de mangeaille, un grand blousard, puant l'âcre vin des setiers, les bouscule du coude en criant « Hé, copaille !» Débutant, adorable, charmant, modeste et tant d'esprit. Son volume, un chef-d'œuvre. Et ses vers, un miracle. De l'âme de la femme, il est le seul oracle. Seul il nous a compris, si jeune. Et c'est écrit. À ravir. Mais les bras et la gorge en spectacle, exhibés, la marquise, un peu mûre, on l'a pris un soir pour son cocher. C'est pas mais s'attendrit sur les vers et l'auteur qu'elle met au pinacle. Il est vrai que la dame a plus de 50 ans, mais elle est très très riche et ses succès d'antan lui valent un salon plein de reconnaissance. Et le poète blond, qui l'adore et l'encense, sait que les vieux chevrons posent les débutants. Puis, la maîtresse utile est celle qui finance. Acrobate, le cirque un samedi, de gradin en gradin, penché, le cou tendu, pour voir la corde raide, où se cambre en jonglant la danseur Ganymède, au maillot blanc brodé de lys incarnade. Impur et gommeux, foule embaumée et laide, font la haie, et fixant tendresse et mondain, de son œil d'acrobate empli de froid dédain, Gany, canaille et calme, interrompt l'intermède. Il promène insolent son regard clair et pâle, de la rousse épinglée au suave aminci, de laquelle et duquel, hélas, n'est-il ici l'amant ou le rival heureux? En raccourci, il présente au public un torse large et mâle, et les joyeux auras font rage dans la salle. Parisienne, comme autant de jolis oiseaux, nichés dans les Valenciennes, charmants, les fils des Parisiennes, gazouillent d'Auteuil à Monceau. Pleins de hauteur patricienne, nimbés d'or sous leurs grands chapeaux, ils ont des airs d'enfants royaux, des peintures vénitiennes. Avec des dédains des tourneaux, ils discutent comédiennes, rentes et valeurs tunisiennes, et faits divers des grands journaux. Et, méprisant les plébéiennes, dans leurs affreux petits sarraux, tandis qu'ils sont froids et fiéros, les vrais beaux fils des Parisiennes.
Le couturier au fin ciseau, qui taille dans la soie ancienne, leur toilette comme la sienne, passant autour de ses chevaux, des parisiennes de Monceau est encore la plus parisienne.